partenza dal punto di fermata previsto. Fermata in Castel Nove, opzione Trevignano Signoressa. Attenzione, è vietato attraversare i binari. Per gentile stesso passaggio, si rammenta che è vietato aprire le porte esterne dei treni senza livelle delle quali non sono completamente chiuse. abbastanza buona. No, mi no so mica che no me piaxe. Io vado. Alta Velocità Frecciargento 9744 di Trenitalia, proveniente da Venezia Santa Lucia e diretto Genova Brienza, delle ore 16, è in arrivo al binario 8. Attenzione! Allontanarsi dalla linea gialla. Ferma a Padova, Vicenza, Verona.